Ikaze ndakoma mu mutwe ni nk'isoneti, ndasona ndabona bicu byukuruka, ijuru ritukura, Mary Jane aho naku Finally man, urashitse, eh? Ni nk'ubu yaba ari umuntu yaje kunyica, ntihora gusanga baza banyishe polisi biki gihe. Okay. Nta, gabanya induru, okay? Ngabanye induru, ngabanye induru, ngabanye induru kandi nibwe. Umviriza, umviriza, gabanya induru, okay? Hema, okay? Hema bwira ntahora ivyo urafangagura. Sindagutahura. Mpeme, mpeme, inongere ngabanye induru jewe me nibwe mpeme. Uri umuhindi canke, eh? Ubona iyi ari yoga class, ariko abapolisi biki gihe. Okay. Mbwira. Byagenze gute? Banyivye. Bakwivye iki? Me n'urumogi rwanje me. Eh? Banyivye urumogi rwanje. Urumogi. Ibi rindira gatoya. Urazi ko je ni umupolisi? Ibyo ndabizi, nico gituma naguhamagaye ngaha ngo wandike raporo, ugende murondere urumogi rwanje me. Okay. Mbwira. Byagenze gute? Urabona ejo bagize umunsi mukuru aho nsanzwe ngurira urumogi, abavuta urumogi, abacisha cocaine mu mazuru, abitera inshinge, twese niho twari, eh? Ibintu vyari biryoshe, hanyuma havyuka induru, abantu bose batangura kugwana. Batanguye kugwana, nafashe imbugita ncumita batatu, abandi batanu nabo ndabasomesha nturi muri piscine. Mpejeje, eba umutwe wari wayayutse, eh? Cana ibimodoka ndayivye, ca nigira muhira. Nshitse muhira, right, niryamiye, ababanyi baza kumvyura ngo ndabarengeje induru, ngo ndiko ndababuza itiro, ngo umuziki ndiko ndavuza ngo urarengeje induru. So naciye ngenda hari iwabo, inzu yabo ndayiturira, nabo nyene bahiramo. Ngarutse, ngaruka nsanga urumogi rwanje baragwivye me. Okay, kwanza, reka numve ko urabitahura neza, sivyo? Uje kumbwira yuko wishe abantu batatu, ugira usomye abandi batanu nturi, urengejeho ubu imodokari kandi wari wanaborewe, ugiriyeho ugeze mu rugo uturira inzu y'umubanyi wawe n'abana bawe bapfiramo. Ego, n'abana babo bapfiriyemo, ariko ivyo sivyo byakuzanye ngaha me. Ngaha mwaje kurondera urumogi rwanje me. Mugende mururondere, mwandike amaraporo, murugarukane kwa mwene go me. Imifuko ibiri yose, nubwo nari nasize muri frigo me, nubwo nari nasize muri toilette, narugejeje muri toilette rwose bagiye baratwara. Okay, no shira amaboko inyuma yawe, shira amaboko inyuma wowe, kubera wowe uri Ariko umwicanyi. ariko okay, rindira gato, rindira. Okay. Warumvise yuko perezida bamukubise kudeta? Ego, twaravyumvishije. Hamwe novuga yuko noba nzi ababikoze, mwoshobora kundekura? Yeah, twobiraba. Okay, mbohoro, mbohoro. Mbwira rero. Hanyuma hamwe no kubwira yuko noba ndi mu babigizemo uruhara naho, zogenda gute? Warabikoze none? Ariko murondere urumogi rwanje man, murondere. Ariko ninde yibura urumogi muri toilette muke kwa Mungu? Abantu ibisuma by'igihe ntande, ariko murondere urumogi rwanje man. Oh, muracara, mugende mugire subscribe hariya hasi. Oh yeah, kandi ntibagiwe no muri Facebook man. Mukike like cyane cyane kuri Facebook page. Hanyuma mu following YouTube. We need subscribers, guys. Come on, hit the subscribe button. Hey, hari akantu kameze nk'agakengeri. Tindi gaklikeko uzurabona video yose dushize kuri YouTube. Nkiyumva ndi nk'igikoko wa muri sexy Mary baby please can you.